Ndabaramukije inshuti zanje bakunzi munkurikira kw'isheni ya YouTube Daniel Mugisha bahaye ikaze na karibu muri iyi nkuru atari nziza. Nagerageje ndabaramukije inshuti zanje bakunzi munkurikira kw'isheni ya YouTube Daniel Mugisha, iyo bavugana nitwa Daniel Mugisha, abatari bake ndazi ko munzi. Nagerageje kurondera izina ryiwe ariko naribuze. Abampaye amakuru bose, abampaye akavideo, abampaye amajwi, nta n'umwe yigeze ambwira izina ryiwe, nta n'umwe yigeze ambwira ko yamumenye. Ariko ni inkuru y'incamugongo kuko uyu n'uwundi murundikazi yitavye Imana uyu munsi, nk'uko tugiye kubumvisha hano mu butumwa twarose bwo mu buryo bwa audio bw'umurundikazi ari muri Arabia Saudite yashize inkuru hanze, be na inabuja w'uyu murundikazi yitavye Imana muri Arabia Saudite. Ico numva nobanza kumvisha kwanza ubutumwa uko buvuga. Mwiriwe mumeze neza. Hama bariko barangisha uwo muntu afiriye muri Arabia Saudite, yariko arasenga, ahejeje gusenga ni umumisirmane, ngo yarahejeje gusenga acabona araguye aca arapfa. Murabona ko yapfuye. Rero mabuja wiwe yakoresheje telefone yiwe ariko araraba amagurupe yari arimwo muri telefone yiwe, aca aramufotora, aca ararungika rero iyo audio n'iyo foto. Ariko bararangisha yuko botora uwiwabo bomumenya, abiwabo yuko bomumenya. Nobabwira yuko noba narose audio canke ubutumwa burenga ubwo noba mbeshe. Ubutumwa nabuhawe n'abantu benshi cane bambwira ngo aya makuru wayamenye. Hariho nabuhawe muri groupe, hari n'abasanze inbox barabimbwira, ariko ababumpaye bose bambwira ko babikuye muri groupe. Nagerageje kurondera kugira ngo menye abomenye uwo muntu, ntibigeze bamumenya, ariko vyabaye uyu munsi kw'igenekerezo rya 11 ukwezi kwa 11 nyene umwaka w'ibihumbi 2024. Nyuma yo kumva ubutumwa rero bw'umurundi atabaza, hari n'ubundi butumwa bubuherekeza bwa inabuja w'uyu mukobwa yapfuye canke umumama, nabwo nyene buvuga mu rurimi rw'icarabu. Abumva icarabu baraza kugerageza kubitahura, ariko nanje vyarananiye gutahura kuko nubwo nako numva akaba ari gakeya. Gusa nawe ni ubutumwa bujanye no kubika, avuga yuko uyu muntu yapfuye. Reka twumve uko inabuja wiwe abivuga mu rurimi rw'icarabu. Murihangana kuko ntitwumva twese, hari n'utacumva na bukebuke, mugabo bivuga ko mucumva nyene uko yakivuze. السلام عليكم، مساء الخير. كيف حالك يا فاطمة؟ فاطمة، تعرفي هذه عاشة اللي عند أختي؟ هذا تو موت، الله يرحمها، ماتت. كانت تصلي في البيت وبعدين طاحت وماتت، الله يرحمها ويغفر لها. Ubu rero ni ubutumwa bwa inabuja wiwe nyuma yo kubona yuko yapfuye, ngo ariko arasari nk'uko twavyumvise bivuga ngaho mu Kirundi. Ico nabamenyesha coco ntawuzi ko ari vyo, kuko urumva ubutumwa buherekeza uku gupfa kwiwe uko bwakiriwe nuko nyene. Ntawuzi ko ivyo inabuja avuze ari vyo nuko atari vyo, ntitwobipinga kandi twovyemeza. Mugabo mu bigaragara mwumva ko avuga yuko uyu yapfuye mu gihe yariko arasari, yaje gusari hanyuma arahenuka. Nagerageje gukwega ifoto ndayiraba, umuravye neza uyu muntu ntiyari amerewe neza. Tugerageje kuraba twese, umuravye neza bigino foto, uwo muntu ntiyari amerewe neza na gatoya. Oya, ntiyari amerewe neza. Uravye afise ibintu atari mu maso, urabona ukuntu ameze nyene. Umuravye urabona ko umubiri we nubwo bigaragara ko yaba yaravyibushe mugabo umubiri we ntumeze neza. No naha amaja ku zuru no ku munwa hariko ibintu biteye amakenga. Nta vyinshi twovuga rero kuko ntavyo tuzi, namwe muravyumva, mugabo hari ibintu biri ku munwa, biri ku mazuru, uravye biteye amakenga. Uko biri kose ntawovuga vyinshi, mugabo reka twakire amakuru uko twayarose. Jewe rero nta vyinshi nababwira kuko nanje nta vyinshi namenye, mugabo nyuma y'ubutumwa bw'umurundi kazi atanga avuga ati yitavye Imana mugabo ntamuzi, nanje sinoza kuvuga ibirenga ibi ntazi. Ariko
burya ubutumwa bw'uwo murundikazi yatanze avuga ati yitabye Imana ariko arasenga ntitwobukorerako cane nubwo nyene aribwo twumva buvugwa. Mwiriwe mwiriwe mumeze neza hama bariko barangisha uwo muntu afiriye muri Arabia Saudite. Wewe urumva ko avuga ati yatangiye aramukanya yavuye muri gurupe ati mwiriwe mwiriwe ati mumeze neza ati bariko bararangisha uyu muntu apfiriye muri Arabia Saudite, murumva ko nawe ntavyazi. Yariko arasenga ahejeje gusenga ni umumizirmane ngo yarahejeje gusenga Yariko arasenga ahejeje gusenga ngo ni umumizirimani nawe arakekeranya ntavyazi, hanyuma ngo ahejeje gusenga acabona aravane ngo yarahejeje gusenga acabona aravuye aca arapfa. avyumva. Urumva ngo yarahejeje gusenga hanyuma ngo ahejeje gusenga ngo babona araguye ngo aca arapfa. Hariho abantu bagwara ntibimenyekane. Mw'iyi minsi hariho mushiki wacu ngaha yagwaye araremba amererwa nabi gushika naho agera ku munota wa nyuma ntako tutagize ntaho tutaciye, yagiye kuvurwa ejo yari arwaye amenyo ibintu vyabaye bibi cane. Nta nkuru yiwe nabahaye ngaha kubera ko nariko ndavugana n'impande zose, rwaba uruhande we nyene nongera mvugana n'ababayobora hariya uburongozi bw'Uburundi buri muri Arabiya, ko tugifise icizere yuko inkuru n'ubwo itoje hanze baza kumuvuza kuko twari dufise communication hafi, ariko nubwo communication yari ihari vyaratevye. Bagiye kumukura iryinyo ejo yaremvye adashaka no guhaguruka, yaramaze iminsi amerewe nabi cane, amenyo kumvuga iryinyo kandi ari amenyo abiri, yarabaye nabi cane gushika naho umubosi yamujanye kuri maktaba kuri ofisi baramutugagura ati murabicanyi, ibi bintu murashobora kubikorera umuntu vraiment akamera gutya, kuki mutamuvuza hakiri kare? Aramaramara ararya ivyatsi. Rero uyu wumvise ngo umuntu yapfuye ukamuraba nk'ukuntu yari ameze urabona ko ataramerewe neza. Ni bamwe baka telefone ntibatabaze, ni bamwe batagaburira, ni bamwe usanga bagaburira uko bashaka bafata nabi, bashaka kubaha n'isumu. Ntawumenya rero yuko kuko tuzi ko ari abagome nta muntu apfa kwemera ko yapfuye karasari. Urabona ko yapfuye rero mabuja wiwe yakoresheje telefone yiwe ariko araraba amagurupe yari arimo muri telefone yiwe. Urumva ko nabuja wiwe yakoresheje telefone yiwe ariko araba amagurupe yari arimo, hanyuma aca arungika audio. Aramufotora aca ararungika rero iyo audio n'iyo foto. Mm. Njanye nuko n'abantu Kuko biwe bararangisha yuko njanye nuko n'abantu biwe bose boza banabibonye kuri ko wabo yoba bomumenya yitavye ariko Imana. niko bomumenya. Eh, kode telefone birimo kode, telefone birimo kode, aka nyene ko kumva yuko inabuja wiwe yagerageje gutora telefone yiwe agaca amutelefona agaca arungika amawudiyo muri gurupe, naho kateye amakenga. Ndasubiyemo siniko ndamwagiriza ntavyo nzi, mugabo je ndiko ndavuga ibintu nk'ibi ndumva ko ntobora kwerekana amakenga amakenga yanje ahari n'ibisanzwe. eh? Wowe usigura gute yuko yapfuye na telefone nta rufunguzo rwari rurimwo se? Usanga bari barayimwatse ntawe ubimenya, biragoye. Umuntu apfuye ko atagaruka ngo aze kuburana, wewe urumva ko yivugira inabuja. السلام عليكم، مساء الخير، كيف حالك يا فاطمة؟ فاطمة، تعرفي هذه عاشة اللي عند أختي؟ هذا تو موت، الله يرحمها، ماتت. كانت تصلي في البيت وبعدين طاحت وماتت، الله يرحمها ويغفر لها. Inshuti zanje nakunze mu nkuru kuri urubuga, nta byinshi ndababwira birenga ibi mubonye. Uyu ntakiri muzima, uwo mumenya rero ico ndabasaba no kunsanga inbox akambwira amazina yiwe, tukagaruka mu nkuru yimbitse tubwira abiwabo neza. Ubona ko umuntu yapfuye ataba akiboneka, ntaba akimenyekana. Aha naho bamufotoreye aryamye, sinzi ngo yitwa gute, oya ntabyo nzi, nta zina ryiwe nzi. Gusa ari muri Arabia Saudite, muri Saudi Arabia. Umenya amazina yiwe yoza ngaha akabitubwira, kandi wese WhatsApp yanje ko ari plus 358 46 58 33 14
canke guteranya amajana 358 mirongo ine na gatandatu mirongo itanu n'umunani 31 amajana 314. Je murazi ko nitwa Daniel Mugisha, n'ubu batarabizi benye narabimenye. Reka twihanganishe umuryango wabuze, nubwo kumbura utarabimenya. Ni ukuri turihanganishije imwe bivuye ku mutima umuryango wabuze uwabo. Turihanganishije leta y'u Burundi by the way, kuko bugiye umuntu apfuye na leta ibihomvye. Imana imuhe iruhuko ridahera.